Tamassi tikilluaritsi. Piginnaallusi qaavitsimik ammaassaaq sorlaap siulittaasua Peter Grønvold Samuelsen. Før vi starter selve musikstævnen, skal der holdes et par korte velkomsttaler. Først er det formanden for Sorleq, Peter Grønvold Samuelsen. Inersuarmi isersimasusi, raatiukkut naalaartusi, isiginnaarutikkullu isiginnaartusi tamassi piginnaanillit qaangiutsimut tikilluaritsi. Piginnaanillit qaangiutit tassaavoq ukioq manna inuusuttut ukiuanut atatillugu meeqqat inuusuttullu siunnersuisoqatigiiffiata Sorlaap inuusuttunik atuakkiornermik nipilersornermillu nuna tamakkerlugu unammiuaartitsinera. Taamaammat Sorleq sinnerlugu immikkut tikilluaqquniarpakka atuakkiortut inuusuttut marluk maanga Nuummut aggersarsimasagut aqagulu ilisaritikkumaakkagut. Nipilersortartorpassuit erinniortut taalliortullu nipilersornermik unammisitsinitsinnut maanga kajumillutik peqataajartorsimasut qamannga pisumik tikilluaqqungaarpagut. Inuusuttut ukiuat aallartimmat Sorlammit suliniutigisassatut annerpaatut nalunaarutigisimavarput inuusuttut ulluinnarni atugarisaasa pitsanngorsaatiginiarnissaat. Sulialli tamakku qimaatsuupput. Tamakkulu suliarinerini qiimmassaqatigiittarnissaq pisariaqartipparput. Matumuunakkullu aaqqissuussinitsigut neriuutigisarput unaavoq: Inuusuttorpassuit nipilersornermik atuakkialerinermillu soqutigisaqartut periarfississimassallugit saqqummernissaannut saqqummiussinissaannullu. Sineriassuarput isorartoqisoq aggerfigalugu maani inuusuttorpassuit piginnaassuserminnik unammerujoornissaannik nuannersumik qiimanartumillu kissaallugit aammaarlunga tamassi tikilluaqqoqqippassi nuannersarluarisi. Maannalu piginnaanillit qaangiutit illersortaa borgmesteriugallartoq Bjarne Kreutzmann. Og nu musikstævnets protektor, fungerende borgmester Bjarne Kreutzmann. Maani Nuummi najugaqartut sinnerlugit assorujussuaq nuannaarutigaara maanga Kalaallit Nunaanninngaanniit piginnaaneqarnersaatitaallutik maanga unammisunut ingerlatinneqarsimasut tikilluaqqussagakkit. Assorujussuaq nersunarput tassa ukiuni makkunani tulleriissaarinermik ingerlatsiffiusuni, kissaatigisani tulleriissaarinermik ingerlatsiffiusuni nipilersornermik sammisaqartut qanoq angusaqartigisimaneri takullugit naak periarfissatigut qanoq annikitsigisumik ullumikkut periarfissaqartitagaluarlutik. Taamaattumik maanga piginnaaneqarnersaatitaallutik aggersimasut aammalu Kalaallit Nunaanni nipilersornermik sammisaqarlutik ima ullumikkut angusatsinnik kusanartigisumik angusaqarsimasut siunnersuutigaara ersaattaatikutsuussagigut pilluaqqullugit. Derfor vil jeg gerne foreslå, at vi klapper af vore musikanter i dag, og tillykke med det, de har opnået i dag. Neriuutigaara maani illoqarfitsinni nuannersumik najugaqarumaartusi. Aammalu maani unammersuareerussi ajunngitsumik angerlamut apuulluarumaartusi. Isumaqarpunga Sorlaap taamatut unammisitsinissamik eqqarsarnera kusanarluinnartoq siunissaq isigalugu aningaasaliinerusoq peqqinnartoq nipilersornermullu taalliornermullu assorujussuaq iluaqutaajumaartoq. Ukiumi inuusuttut ukiuannut atatillugu Sorlaap piginnaanillit qaangiutsimik taallugu unammersuarnera taamaalillugu ammarpara. Massakkut maani tamatta isersimasugut erinarsoqatigissaagut. Erinarsoqatigalugu aaggalu Katanngikkut aaggalu. Atussallugulu inuusuttut ukiuat. Inuusuttut ukiuat atorluartigu, missigissuseqarluta takutitsigu. Suleqatigiinnerput nalugititsigu nunatsinni inuujumaalluta ataatsimut. Qaa inuusuttut eqeerluta massilluta aallarnerfigitigu sorlaqarfipput. Tassaniippoq inuit inooriaasia tammassanagu pigiuartigu. Paasilluartigu inuusuttut ukiuat pingaaruteqarnera tamatsinnut. Ajugaasimaartutut misigissuseqarluta pilluarnartumik toqqissisimanartumik. Peqataaffigitigu inuttut ineriartornissaq sulissutigalugu eqqissineq. Inuuneruna pigigipput pingaaruteqaqisoq akisussaaqataaffigitigu. Pilluarnartumik toqqissisimanartumik. Sorlaap nipilersornermik unammersuartitsinermi saniatigut aamma atuakkiornermik unammersuartitsivoq. Taannalu sinerissami tamarmit 12-nit inuusuttunit peqataaffigineqarsimavoq. Allassinnaatitaapput inuusuttut 30 tikillugit ukiullit. Maannakkullu nummer 3, 2, 1-ilu toqqarneqarsimallutik nalunaarutigineqassapput. Siulliullugu nummer 3-usoq Frederik Møller Rosingip nummer 3-usup allagai saqqummiutissavai. Nummer 3-tut taaneqarsimavoq ateqartoq Qaqqannguup qaavani. Imalu imaqarnersiulaassavara. Asanningaartarnerup ungagisaqartarnerullu ersiutaanik assilisatullusooq erseqqissutut takutitsisinnaatigisumik oqaluttualiaq. Nunaqarfinni pissusiusunik peqataaffigeqqajaanaannartunik takutitsisoq. Oqaluttualiami uani Arnannguup asasaa Antuut illoqarfimmut allamut aallarsimavoq. Aallarmalli Arnannguup tusarfigisimanagu. Nalunngilarpulli ungagisagut aallaqqasimagaangata juullikkunni tikinnissaat pissanganarluni qilanaarnartaqisoq. Issuaaffigisassaralu atuakkiap naanerata tungaaniittoq ima ilaqarpoq. Maanna juulli qanillivoq, sikuvoq kisianni suli sikkorlulluni. Taamaakkaluartoq juullimut allakkat poortukkallu tikiunneqarsimapput. Arnannguup anaanaa Sofia pisiniarfimmiit iserpoq ilaquttaminit allagarsiatik nassarlugit. Arnannguaq arlalinnik allagarsivoq. Juullimi pilluaqqussutisiai Stinamit, Makkarittamit aamma allakkat kingulliit ammaramigit Arnannguup aappillerpallalluni malugaaq ataani atsiorsimavoq Antuut. Juulikorti ima imaqarpoq. Arnannguaq, angajoqqaavi qatanngutaalu, tamassi juullimi pilluarisi, inuulluarisi Antuut. Kisianni Antuup adressini ilanngussimanngilara. Arnannguaq assut eqqarsarpoq sooq iluamik allassimannginnersoq. Kisianni nuannaajallaqaaq suli puigorsimanngimmani. Immaqaluunniit paasisikkusuinnarnerpaa suli inuunerluni asuki. Pisarnertut alianaatsorsuarmik juullisiorput sapaatillu tamaasa qaangerluarlugit. Maanna kaperlak qaangiussimalerpoq siku atorsaalerluni. Naak issikkaluaqisoq suli ukioq, aatsaat. Naak issikkaluaqisoq ukioq sivikinaarlugu-aasiit periarpaat upernalereersoq. Arnannguaq qiimmisaavilluni pisiniarfimmiit angerlarpoq. Tassami ippassaq allagarsiani nuannaarutiginngaakkani akillugit allakkani nakkartikkiartorsimavai. Ajornanngippallu timmiaaqqatut maanna tikeralersutut sukkatigisumik ingerlakkusukkaluarlugit ima Arnannguaq alliarsisimavoq. Asasara Arnannguaq, umiarsuakkut siullikkut angerlalerpunga. Umiarsuaq siulleq taavunga ilaaffigissavara. Utoqqatserpunga allanneq ajorama, tassa maanga Piamali ikinngutipalaanut nakkaassimavunga. Allaat imigassaq nakkaaffigisimallugu. Qanittumi sulisitsisunnik kalerrinneqarpunga, taamatut ingerlaannassaguma suliunnaassasuunga. Aatsaat paasilerpara naak qaammatini ikittunnguaannarni imigassaq atoraluarlugu qanoq inummut nakkaatitsisinnaatigisartoq. Neriuppunga ikinngutitut pigeqqissinnaassagimma. Tamanna piaartumik paaserusuppara, maaniileramali ullut atorsimasakka uteqqiffigerusunngilakka. Neriuppunga angajoqqaakkalu isumakkeerfigisinnaagissinga allakkallu paasisinnaassagisi. Tusarfiginissat qilanaarlunga pissangallungalu utaqqivara. Asanningaartumik inulluarit, Aanttuut. Tassunga issuarneq killitseriarlugu oqaluttualiami uuma qanoq ingerlaqqinnerani atuarneqarsinnaavoq oqaluttualiat saqqummersinneqariarpata. Ajuusaarutigissavarput kisianni taanna normu 3-nngortinneqarsimasoq maanga aggersinnaasimanngimmat peqqutaasimavoq tassa aqqutissat ajornartorsiutaasimammata aamma orniuffissaa aggerfissaa ungasiarsussimagami. Tassaasorlu 20-nik ukioqartoq Upernaviup eqqaaniittoq Naajaninngaanneersoq Mette Olsvig, 20-nik ukioqartoq. Pilluaqquarput. Mette Olsvig, pilluangaarit. Tassunga ilanngullugu oqaatigissavarput nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiit nunat avannarliit pillugit inuusuttunut paasitsinniaanerminut atatillugu inuusuttunik atuakkiornermik unammisitsinerani nunarput sinnerlugu Ilulissanersoq Bent Petersen peqatigalugu decembarimi Sverigemi nunani avannarlerneersut inuusuttut allat peqatigalugit naapeqatigiinnermi aamma Mette Olsvig peqataasussaammat. Qujanaq. Atuakkiornermik unammersuarnermi tassani pitsaanerpaat aappaattut toqqarsimasarput. Maannakkut nalunaarutigissagaluarput. Allagaasimasoq qulequtserneqarsimavoq Nikallulerumaarput ilerrup saani. Oqaluttuaq misigissutsinik kiserliornerup sunniutigisartagaanik attuisoq. Inuit qaniginerpaasaraluami akornanni inuugaluarluni kiserliornermik misigitinneqartarnerata ilaanni imminornermik kinguneqarsinnaasartoq erseqqissumik oqaluttuarineqarpoq. Inuit illoqarfinni imminnut attaveqatiginnginnerisa pissutsit suut atugaanerannik arajutsisittalersimavaat. Oqaluttualiami oqaluttuartup pisiniarfiliareersimalluni angerlartilluni tummeqqat ataani takulerpaa allakkat puua. Soorunami ilaginnassannginnamigit tiguai. Puussiamullu ikillugit kingusinnerusukkut atuassagamigit. Pisiniarfiliartinnaniuna oqaluffiup siarna kasuttarneqarpalulersoq tusaagaa. Isumaluinnarlunilu kinalimita toqusimasoq. Ullunimi kingullerni toqusartut ingasalivimmata malittarisinnaajunnaaramikkit. Angerlarsimaffimminut iserami allakkat kiassaatinut inaalitsiterpai unnugu eqqissiuni atuassagamigit. Inaaleriarlugit isiginnaalerpai paasillugulu aamma taallanik ilallit. Taallaq atuareeramiuk allakkat imaannaanngitsumik imaqassasut pissangatigilivippaa. Allanilli susassaqarami unnummut allakkat sinneri atuarnissai pissangassutigilerpai allaat nangaanartipajaalerlugit. Allakkallu taakku nassaarineqartut aallartinnerat maanna issuaavigissavara. Issuaanerlu aallartippoq. Kiserliungaarlunga allaffigaakkit periarfissara kingullerpiaq atorunarlugu. Naak ukuninnga allakkanik tigusisussaq naluikkaluarlugu neriuppungali paasineqarluarumaarlunga. Inuunera oqaluttuarissavara. Qanorlu piniarnera tusarusukkukku atuakkatit ingerlatiinnarigit. Aqqusinikkut ingerlaartillunga eqqarsaaterpassuit sarsuasarput. Pingaartumik inuppassuit naapialeraangakkit. Ataatsimoortillugillu paasisarpakka suliartortut imaluunniit atuarfimmut ilinniarfimminnulluunniit ingerlaartut. Ilalu usornartaraluassusii. Pingaartumik isigilerukkit ilaqutariit nalunngisakka ataatsimoorlutik ingerlaarusaartut. Nalunagulu suliffimminnukaasut. Ataatsimik ittuukkujunnikuuvunga arnat eqqatsinni ineqartut marluk naapilerlugit oqarfigimmannga: Makkulu suliffissallit usornartut aatsaat imaalisut. Suliffiit ilaat sulisussaarupput, ikiuutinik utaqqiinnarasi suliartorniaritsi, takannagooq. Soorunamili akinagillu nakallunga ingerlaqqiinnarpunga. Asu nalugaat suna pillugu sulisariaqanngitsunga. Nalugunanngilammi inuit isigiinnarlugit paasineq ajornartaqimmata. Qamuuna nuannaartuunersut imaluunniit artorsaateqarnersut. Illit inuusuttuuguit paasinnissinnaasoq. Eqqarsaatiginiaruk inuusuttoqativit ilaat tatigisaarussimallutik matoqqalluinnarsinnaammata. Tamatsigullu tamanna peroriartornermik peqquteqartarsoraara. Naak tamakkiisumik tamanna ilisimanngikkaluarlugu. Aamma inoqartarpoq tarnimikkut ikiligaasimasumik. Allatullu ajornartumik avissaaqquttariaqartartumik. Allallu sapilivikkunik tusartaraagut ilivermi ereersut. Taamak pisoqarpat aatsaat taanna eqqartornialersaraarput naak kingoqqutsereersimalluta imaluunniit ajunngisaarfigisassaajunnaarsimasoq utoqqatserfigisassaajunnaarsimasorluunniit. Meeraaninnit oqaluttuutissagukkit tamatsigut tusartassavatit nuanniitsut. Aallaqqaataaniit maanga tikinninniit tassami maani ikkama meerarsiaallunga. Eqqaamavara taamanikkummi aasarpat atualertussaallunga angajoqqaarsiassannut tikinnera. Taamanikkut tikilluaqqusaaqaanga. Isumaqarpungali meeraaninniit aatsaat taamak pilluartigalunga. Tikiffikkalu nuannaaqimmata ilaaqqullunga nuannaaqataaliinnarpunga, sunaaffali inuunerma annersaani perloqqusinermik tusarfigisassakka. Ajuusaarutigigaluaqaara perorsagaaffika taamannak oqaluuserissagakkit, eqqortorli tassa. Allatut ajornartumik angajoqqaakka qimattariaqarsimapput. Naak taamanikkut aasaani atualertussaasunga. Katinnikuunnginnamillu imak ajornanngitsigisimavoq. Anaanaga ataatannit qimataagami, allamillu angutaatitaarami, uanga angutaatitaami aleqaanut nassiussimallunga. Naalli pisortat aqqutigeqqaarnagit. Soorunami perulerama imminut naatsorsuuttarpunga allaat atisakutut nassiussatut, naak taamaavinngikkaluartoq. Oqaasipalaanilli tusartarnerma imminut taamak isigitsittalersimavaanga. Maannakkullu tamakku tamarmik qaangiuttutut isigilereerpakka. Kingumummi qiviassagukkit tamatsigut soorlulusooq saninni ittartut. Oqaluttualiaq tassunga issuaaffigissara killippara. Oqaluttuap allaatigineqarnera oqareernittut misigissutsinik attuisuuvoq, taamaattumik saqqummersinneqarpat allakkallu nassaarineqartut qanoq imaqarnerat paaserusukkussiuk saqqummerpat atuartariaqarparsi. Taassuminngalu saqqummiisoq allaatiginnittoq oqaluttualiornermik nummer 2-tut toqqarsimasarput tassaavoq Beate Poulsen, maangalu aggeqqugaluarparput. Uagullu Sorlaat tungaanit Beat Poulsen, atuakkiornermi peqataasimanerani taamatullu angusaqarluarsimanerani kajumissaatissanngorami 2000 koruunertalimmik tunerusupparput. Aamma massakkut tikilluaqqujumaarput atuakkiortut peqatigiiffiata siulittaasua Ulloriannguaq Christiansen, atuakkiornermik inuusuttut atuakkiorsimasut maanga oqaaseqarfigiartorai, ima siunissami ilaatigut suleqatissani. Qujanarujussuaq. Tassa oqaatigerusuppara maani katersuussimanissinni. Assorsuaq peqatigiiffiup kalaallisut imaluunniit kalaallit atuakkiortut peqatigiiffiata immikkut misinnartillugu nuannaarutigisimammagu Sorlaap inuusuttut ukiuani aaqqissuussinermini ilanngussimammagu atuakkiornermik unammisitsineq. Inuiaat kikkulluunniit pinngitsoorsinnaanngilaat nammineq taalliortoqarneq, namminerlu atuakkiortoqarneq. Taamaattumik taanna tunngavigalugu Sorlak pilluaqquarput tamanna ilanngussimammagu. Aammalu normu etsiullunilu, toiullunilu, treiusut tunilaarusussimavagut Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffianniit. Taavalu normu trennguaq pissaa taanna Sorlaat tigujumaarpaa. Normu tousullu pissaa pilluaqqullugu maanna tunniutissavara. Neriuppunga nuannaarutigiumaaratit Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffiata ukiormannarpiaq ukiuni qulanngortorsiornermini suliarititai atuakkat marluk. Illit aamma ullormut matumunnga eqqaassutissatit pigissagitit. Taama kissaateqarluta tunniuppugut, pilluarillu. Unamminermi normu tousoq Beate Poulsen, Isak Kleistip aperivaa sooq unamminermut ilaanersoq. Ima tassa siunnersorneqarsimagama atuarfimminngaanniit peqataaqqullugu. Taavalu isumassarseriarama soorlu ukiuni makkunani ima imminortarnerit imaluunniit toqusoqartartut soorlu. Inuillu oqalukkaangamik soorlu itisuumik, qanoq oqassanerpunga. Soorlu appiussuisarnerit soorlu tamakkua taputitaariarakkit peqataarusulersimavunga. Tassa allaaserisat tamakkuninnga imaqarput. Tamakkuunerput. Sooq tamakku allaaseraat? Tassa ukiuni makkunani imaattoq atugaaqimmata soorlu iluamillu itisuunik imaattoq oqaluttoqassanani, qanoq. Tassami tigusisarnerit apeqqutaatinngivillugu soorlu appiussuilaartoqartuartarluni. Tassa tamakkuunerput. Ullutsinni inuusuttut ajornartorsiutaat samminerullugit allaaserisaqarput? Suu. Tassa tamakkuunerput. Tamakkuuallaanngikkaluarput kisianni tamakkuupput. Qangali allaaserisaqartaravit? Naa, aatsaat iluamiikannersumik misilippara taamatut. Siullermik pappialalerisorujussuunikuuvunga soorlu allaqattaarlunga nammineq piginnakkannik. Qassinik ukioqarpit? 18-inik. Sumi atuartuuvit? Eqqumiitsuliornermut atuarfimmi atuarusaarpunga. Eqqumiitsuliornermut atuarfimmi atuareeruit taava qanoq pilersaaruteqarpit? Imaat taassuma inernissaa apeqqutaavoq. Tassa atuarunnaarnissaa apeqqutaavoq paasisakkalu. Takujumaarpara siujumaarnerlunga. Siunissami allattarnissamut kajumissamik maannakkut pissarsivit? Ilaanni assut. Pissatsiallaqqaaranga. Tassa imaat suli perusunnerulerpunga nutaamik. Sumiuit? Atammimmiaq. Qujan, ingerlalluarniarna. Unammersuarnermi ajugaasutut toqqarneqarsimasoq maannakkut nalunaarutigissavarput. Allanneqarsimasoq qulequtserneqarsimavoq Nunatta qaqqarsuisa akisuanerat. Assut suliarilluagaavoq. Nalunanngitsumik eqqarsaatigilluaqqissaarlugu suliarisimagaa. Piffissarlu sivisooq atorlugu allassimagaa. Naliliisussaasugut pingasuulluta isumaqatigiilluta pitsaanerpaasutut toqqarsimavarput. Unammisitsinermut siunertaq eqqorlugu allassimammagu. Tassa oqaluttualiaq piviusorpalaarnerpaasutut isumaqarfigisimagatsigu. Oqaluttualiap Nunatta qaqqarsuisa akisuaneranni eqqartorneqarput illoqarfimmi illorsuarni najugaqartarneq. Inuusuttup illoqarfik nigulaarlugu eqqarsaatiminik sarsuatitsinera. Inersimasut nunatsinni pissutsit pillugit qanoq oqaluuserernittarnerat. Tamannalu uterfigeqqilaarumaarparput oqaluttualiamit issualerutta. Taavalu aamma ilaquttanik aallarsimasunik maqaasisarneq eqqaaneqarluni. Ullutsinni nunatsinni pisartut pillugit inersimasut oqallinnerat tigulaariffigissavarput. Aalipaaqqap angajoqqaavi illorsuarmi najugaqartut pulaarteqarput. Taakkuullutik nalinginnaasunik eqqartueriarlutik illumi ittuusup raatiumi aallakaatinneqartoq pillugu ima oqarpoq. Tassalu tassanngaanniit oqarneraninngaanniit atuakkamiit issuassaagut. Frederik Møller Rosing issuassaaq. Frederik, takanna. Issuagassara imatut aallartippoq. Aasimmiaasiit oqallittorsuit Antap raatiu ammariarlugu nipikillillugulu qatsussisimarpaluttumik nipeqarluni anersaamioq. Oqalliseqqaalermata malinnaaffigaluarakkit kiisa qatsullugit tusarnaassaarpakka, oqaatsinnanngippai. Aammami ullumikkut nunatsinni aningaasartuutissanut tunngasut eqqartortussaannguatsiaramikkit uagutsinnut soqutiginaateqarpianngitsut. Pulaartut uiata taperserpaa nangillunilu. Ippassaanikkununa avataanit tikisitat suliartortinneqartarnerat eqqartorpalukkaat tusarnaarakkit. Paasigakku namminersornerulernitta kingornatigut qallunaat tikisitatut suliartortinneqartartut amerleriarsimasut. Assullu allaffitsigut aqutsineq imaluunniit tulluarnerussaaq oqarluaannarani pappiaqqatigut ingerlatsineq atorneqalersimasoq. Tassalumi taamatut aqutsineq ingerlajuaannassappat taakkua eqqartorneqartuartut tikisitat amerliartortuassapput. Kalaallinillu naqisimannittuassallutik. Ulluinnarni tusartuartarparput siunissarput ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu namminersornerulersimasugut. Tusartalereerlugulu namminersornerulernitta taakkua tikisitat atorfissaqartitagut tikisiorarlugit amerliartortikkai soormi. Taamak atorfinitsitsiorarneq qaffatsigisimappata soormi pimoorutivillugu sulissutigigunikku ullumikkut inuusuttatta siunissami aqutsisuussaanerannik paasitsiniaaneq. Ajunngilaq ilaatigut sakkortuuliulaartaraluarunik inuusuttatta perorsaatigissavat. Paasilissavat nunaminnut aquttussaallutik, akisussaallutik. Paasilissallugulu inuit ilinniagaqarsimasut nunatta atorfissaqartikkai, aatsaat tassuunakkut tikisitanik atorfinitsitsisarneq qaangerneqaleriartuaarsinnaavoq. Suu ilumut taakkuami ullumikkut inuusuttagut ima periarfissaqartigipput allaat namminerluinnaq aalajangersinnaallugu sumik ilinniagaqarumanertik. Soorunami qanoq piginnaaneqartiginertik malillugu. Aammali aana maluginiartariaqartoq ilinniagaqareernerup kingornatigut atorfigilikkamik ingerlatsiuaannarneq ajortarmata ilaatigut kisitsisinngorlugit ingasangajattunik aammalu ilinniagaqarluni aallartikkaluartut uniinnartut tusarsaasarlutik. Taamatut ingerlanneqaannassappat naak. Taakkua tikisillugit suliartortitanik paarlaassussat. Uagutsitut oqaasillit. Uanga isumaga malillugu meeqqat atuarfiini qutsinnerusuni atuartuusut aamma saniatigut atuartinneqartariaqarput nunatta qanoq ineriartorneranik qanorlu ingerlatsisoqarneranik. Taamatut ingerlatsiniartoqalinngippat inuusuttunnguit ilaatigut siunissarissaarluinnaraluartut qarsutiinnarlugit ingerlasoqalissaaq. Anda radiomi oqallittunik qatsussisimaqisoq tigorartilivippoq. Oqaluttualiami oqallinneq ingerlaqqikkaluartoq inuiaqatigiillu akornanni ajornartorsiutit erseqqilluinnartumik taakkartorsimagaluarai tassunga killiinnarallarlugu qilanaartuutiginnarallarparput. Ilisaritissallutigu maannakkut itsinngorsimasoq 21-nik ukiulik Maniitsuminngaanneersoq ilanngullugulu aamma oqaatigilaarusullugu, taanna ajugaasimasoq imigassaq pillugu atuakkiornermi aamma ajugaanikuusimammat. Ilisaritilaariartigulu Maniitsuminngaanneersoq 21-nik ukiulik Marius Josefsen. Aamma uagut Sorlamminngaanniit nuannaarutigalugu maani aggersarsimasarput Marius Josefsen atuakkiortitsinitsinni pitsaanerpaamik angusaqartinneqarsimasoq. Kajumissaatissiassaanik 3000 kroninik maannakkut tunissuarput. Taavalu aamma uagut kalaallit atuakkiortuninngaanniit normu etsiusoq pilluaqquarput. Ukuninngalu tunillugu pilluarit. Taavalu naggataatigut issualaarusuppakka Henrik Lundiugaluup taalliortorsuatta meeqqanut inuusuttunullu saaffiginnissummini oqaasiisa ilaat taalliami ilaanni. Atuakkat qaqqatut issagamik alisissoq alakkarpaat. Kingusinnerusukkullu ima allatut aamma ilavai. Isivilli saanni pingaarneruli nuna manna inunngorfiit. Taanna anersaarigunarlugu Sorlak aamma atuakkiornermik unammisitsisimavoq. Taamaattumik siunnersuutigissavara meeqqat inuusuttullu siunnersuusoqarfiat Sorlak hurraarutigissagipput ima oqarluta. Sorlak ataavarli, en, to, tre. Hurra! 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 Marius, pilluarit. Qujanaq. Taamatut atuakkiornermut unamminermi peqataaninneq suna patsisigai? Patsisigara, misigisimagama aamma uanga inuiaqatigiinni tunniussisinnaallunga, eqqarsaateqarsinnaallunga piumassuseqarfigalugu, taavalu nuannaralugu, misigisimallunga uatta oqaasissaqarlunga inuiaqatigiinni, taamaallunga peqataasimavunga. Allaaserisanni suna pingaarnerutillugu saqqummersinniarpiuk? Allaaserisanni pingaarneruvoq ullumikkut inuunerput taavalu nunarsuarmioqatigiinni naleqqiulluta qanoq ullumikkut inissisimalersimanerput. Taavalu minnerunngitsumik nunarsuatta kusanassusersua aammalu nunarsuatta oqarsinnaanngikkaluarluni uagutsinnut tunniussinnaasaa ersersiniarlugit allaaserivakkit. Qangali allattaravit? Assut nunarsuarmi oqartussat unammiussimammata ajugaagama taava taassuma kingorna assut piumassuseqalersimavunga taavalu tusarliunneqarmat sorleq unammiussisoq isumaliorsimavoq ilaaniarlugu taava ila ajugaasimavoq. Tassa siunissami allattuaannassaatit? Taama oqarsinnaavunga aamma oqarusuppunga taamatut nuannarivara allattaqqikkusuppunga aamma allanik. Marius ulluinnarni sulerisuuit? Ulluinnarni umiatsiaaliortut ilinniarnikuugaluarpunga kisianni suliunnaarnikuuvunga Amutsimmi. Kisianni klubbimi inuusuttut meeqqallu sananeranni sanatittarput immikkut ualikkullu. Anda Poulsen, atuakkiorsimasunik unammisitsinermi ilissi naliliisuuvusi. Naliliinissinnut suut toqqammavigaasigit? Toqqammavigaagut atuakkiat qanoq iluseqarnersut, qanoq oqaluttuartuunersut, nalilerlugu atuakkiap pitsaasuunera tassuunakkut takusinnaanerlutigu. Tassa imaappoq oqaaseqatigiit tullerissaarneri tassani tunngaviginerullugit. Soorunami oqaluttuap suunera apeqqutaatinnagu. Maannakkut pitsaanerpaasut toqqakkasi. Pitsaassusiat illit nammineerlutit nalilissagukku qanoq oqaatigerusuppiuk? Assorujussuaq nuannerpoq taamatut takutitsisinnaasumik inuusuttut massakkut allassinnaammata. Nuannaarutigaara pitsaanerpaat taakkua taamatut itisiliillutik allataminnik allassinnaasimanerat. Isumaqarpunga inuusuttorpassuit tamanna ullumikkut aamma atortaraat allanneq soqutigigaat kisiannili periarfissatik naammaannartut peqqutigalugit saqqummiineq ajortut. Tassa ataatsimut isallugu taakkua uanga nalilissaguma taakku angusassat pitsaanerpaat taakkua angugaat. Unammisitsinermi pingasuinnaat akissarsisinneqarput. Inuit qassit peqataagamik unamminermi tassani? Inuit 12 peqataapput. Taakkunanngalu pingasut tassa akissarsisinneqartutut toqqarneqarput. Kisianni nalunngilara Sorlaap taakkua peqataasut sutigut arlaatigut aamma saqqummersinniarai imatut raatiukkut tusagassiuutitigut allatigut Sorlaallu aviisiatigut tassuunakkut saqqummersinneqartussaasut nalunngilakka. Ukumi ajugaasut pingasut siulliit taakkua qanoq ilillugit amersinneqassapput? Taakkua ajugaasut pingasut ataatsimut atuagaaranngorlugit saqqummersinneqartussaasut paasivara. Peter Grønvold Samuelsen, Sorlaap maani Nuup Timersortarfissuani ippassaq ullumilu nipilersornikkut unammisitsinera ingerlalluarpoq. Suu, maluginiakkat naapertorlugit aammalu isiginnaartut tusarnaartullu oqaaserisartaat naapertorlugit ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaavoq manna tikillugu. Nipilersortut maani saqqummersut illit nammineerlutit nalilerniassagukkit qanoq saqqummiissavit? Uanga pikkorinnersiorlugit tusarnaanngilakka kisianni tusaasakka naapertorlugit assut pikkoreqaat nuannersorujussuupput tusarnaarlugit. Aammalu una maluginiagara nagaassuteqanngivillutik tassa appittarput. Assorujussuaq sungiussisimallutillu pikkorit. Nunatsinni nipilersortartut papilorujussuupput, tassa nipilersortartut nunatsinninngaanneersut tamakkerpisigit? Naagga. Tamakkeqqajanngilagut tassa nipilersortartut 15-it maani nipilersorput, eqqaamassavarpullu taakkuummata sinerissami unammisitseqattaarnermut peqataasimallutik pikkorinnersatut tikkuarneqarsimallutik maannartitaasut. Taava ilimagisariaqarparput sinerissami illoqarfikkut pikkuutaartumik suli nipilersortartorpassuarnik peqartoq. Siunissami taamatut unammisitsisarneq ingerlatiinnassamaarpisiuk? Sorlaap tungaanut ingerlateqqitassatut takorloorsimanngilarput. Aamma maannakkut oqarsinnaanngilanga ingerlateqqissanerlugu, kisianni uanga kaammattuutigerusunneruara taamatut aaqqissuisoqartassappat. Taava nipilersortartut namminneerlutik kattuffiliornermikkut aamma suliassat tamakku ilanngummatigit suliniutigisinnaagaat. Peter Grønvold Samuelsen, maannakkut tassa nipilersortartut unammisippasi aamma allaaserinnittartut atuakkiorusuttartut aamma unammisippasi. Tassa kalaallit inuusuttaat imminnut unammisorsuussappat? Siuaasavut katerisimaalillaramik unammerujoortuartarput. Qaannat sukkaniullutik, timersorlutik. Isumaqarpunga taanna ukiuni kingullerni aningaasarsiornerup tungaatigut unammerujoornersuarmut aallaavittut isigisariaqanngitsoq imaaginnarpoq sorlamminngaanniit isumaqarsimagatta inuusuttut ukiuni atatillugu suliniutigut assigiinngitsut inuusuttut atugarisaasoq pitsanngorsaaffiginiarnerini. Ima oqimaatsigisut aamma anersaarfissaqartariaqarluta ilaatigut tassalu una aaqqissuussineq ulluni marlunni. Assorujussuaq uagut sulinitsinnut sunniuteqartussaavoq. Isumaqaleratta taama aaqqissuussinikkut imaattukkut inuusuttoqaterpassuugut sinerissamiittut nipilersornermik atuakkiornermillu soqutigisaqartut periarfississimassallugit, inuiaqatigiinnut tamanut saqqummissallutik aammalu piginnaanitik takutissallugit. Unalu atuakkiorneq aamma eqqaasinnaavara tassa imaappoq, siunertarpiarpaa ullumikkut inuusuttut namminneerlutik isumartik malillugu. Atukkaminnut isummernerat. Aammalu ersarippoq tassani allaatigineqarsimasuni pissusiviusut aallaavigalugit saqqummiiniarsimapput oqaluttualiorlutik. Immaqa naggataatigut paaserusunnarsinnaagaluarpoq Sorlak sulinermini sumut killippa maannakkut? Sorlak siunnersuisoqatigiiffittut maannakkut suli aallarnersarpoq, taamatut oqaatigiinnarsinnaavara, tassa pilersinneqarnerminiilli suli ataatsimeersuanngilaq. Tassalu siullerpaamik ataatsimeersuartussaavoq 1986-imi septembarip qaammataani. Tassanilu maannakkut aaqqissuussisimanigut tassa kattuffiup ilusilerniarsimanera, ataatsimeersuartut tassalu ilaasortat, Sorlammi ilaasortat aalajangertussaavaat taamaaginnassanersoq. Aammalu taamaassappat siunissami suut suliniutigineqarumaarnersut. Maannakkut qaammatit marluk sunnguit qaangiuppata inuusuttut ukiuat 1985 naasussaavoq. Ukioq manna inuusuttuninngaanniit qanoq ilissi isumarsi naapertorlugu atorluarneqartigaa? Oqapallullunga soorunami immaqa atorluarneqarnerusinnaagaluarpoq. Kisianni tassa isumaqarpunga tusartakkakka naapertorlugit sinerissami aaqqissuussisarnerit inuusuttut tungaaninngaanniit nuannersarfiusimasut, oqalliffiusimasut, isumasioqatigiiffiusimasut, inuusuttut politikerillu oqaloqatigiittarsimapput. Maannakkullu Sorlamminngaanniit saqqummiuttarsimasagut isumaqarpunga annertuneriartuinnartumik inuiaqatigiinnut sunniuttarnerat inerikkiartortut. Isumaqarpunga tusaaneqariartortugut. Taavalu ukioq naappat isumaqanngilagut inuusuttut ukiut taamaatissat. Inuusuttut ukiut tamaasaapput. inuusuttoqartuarsuuvoq siunissami. Aammalu periarfissat tamakkua siunissami ukiut tamaasa periarfissuit atorlugit pitsanngorsaaniassuugut inuusuttut atugarisaatigut. Tassa inuusuttut inuiaqatigiinni akulerisimanerat annertusartariaqarpoq. Inuusuttut inuiaqatigiinnut akulerisimanerat annertusartariaqarpoq suli. Inuusuttut atugarisaasigut pitsanngorsaaniarnitsinni ilaatigut annertuumik sulissutiginiarsarivarput inuiaqatigiit ineriartortinneqarneranni inuusuttut oqartussaaqataanerunissaat, tassa peqataanerunissaat, aalajangiisartut kommunini Inatsisartuni allanilu, tamakkunani inuusuttut sunniuteqarnerat annertusarneqassasoq aammalu minnerunngitsumik periarfissinneqassasut tamakkunani oqartussaaqataanissamut. Qujan. Ajugaasut nalunaarutigineqareermata aliikkusersuisoqarpoq. Aliikkusersuisullu ilagaat Peter O. Petersen, guitarerlunilu erinarsortoq, isiginnaartorpassuarnik nuannarineqaraluni. Seqineq nuigaangavit nuna appillersittarpat suli. Toqqarlugu qiviagaasutut ilinnit killitsittutut. Asannilerfigisutumi kajungilerfigimmatit. Asannilerfigisutumi piuarusummatit. Qaqugumut asassavatit illit nuisartillutit. Erinarsoqatigilaarsinga. Lello, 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 lello. Lello, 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 lello. Lello, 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 lello. Lello, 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 lello. Ja, qujanaq. Meeqqat erinarsorfigilaassavassi. Taava erinarsuutit pingasut atussavakka aamma utoqqarnut maaniittoqarmanngooq alianaartilaarumaarpassi. Issarlik kiguserigama. Kigutikka putoqarmata. Anniartuaannalerama. Uluanni pullattorlunga. Anaana. Oqarpoq. Oqarpoq. Anaana. Tassa illit nammininnguaq pisuussutit mamakujuttutortaravit. Ippassaq nakoorsiarama. Kigutit nakoorsaannikkama. Kigutikka takutikkakki. Aatsartilluariarlunga. Nakorsaq oqarpoq, oqarpoq, nakorsaq. Allatut ajornaqaaq, kisianni kigutitsiarsuit peerlugu. Ilisimajunnaartillugu. kigutiga peeriarlugu. Qanerassalilluarlugu. Milluaasumik pilerlugu. Nakorsaq oqarpoq, oqarpoq, nakorsaq. Kigutitsiarsuatit iluatinnaqaat, nereqarnerit tamaasa salittassavatit. Angerlarlunga iserama. Pikkori, oqarpoq anaana. Ataatagalu angerlarami. Pattalaarlunga niarpukku. Ataata oqarpoq, oqarpoq, ataata. Peqqinnartuinnavinnut nerisassaatit mamakujuttorsuit pivallarnagit. Taava kigutinnguatit aamma nukittuunngussarput. Issarlik kiguserigumi. Kigutitit putoqarpata. Anniartuaannalerui. Uluannik pullattorlutik. Nakorsaq, oqassaaq, oqassaaq, nakorsaq. Ajorpoq! Sorlaap aaqqissugaannik nipilersornermik unammersuartoqartillugu aamma aliikkusersuinermik takutissoqarpoq. Tassa nukappissat nukappiaqqallu qitittaatsimik nutaajulluinnaqqissaartumik takutitsimmata. Aka Petersen, Thomas Hansen, Peter Elnegaard, Peter Motzfeldt, Jens Kaj Møller, Sami Amar, John Kjær, Ilannguaq Davidsen. Signe, mikrofon. Attention, party people. This is Universal Funk. What I want everyone to do is count down. Five, four, three, two, one, zero, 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 one. Isiginnaartitsivimmut qaqisartut tamarsuarmik erinarsoriarlutilluunniit nipilersorianngillat. Soorlu aakkua isiginnaartitsisartut imminnut taasimasut sammisoq, taakkua tilluutivinngikkaluarlutik tilluunnermik takusitsissapput. Taava maannakkut isissaaq toqu siumut. Taannalu maannakkut ukiumi ilimagineqarpoq ajugaanissaanut. Toqu tikilluarit. Taavalu minnerunngitsumik tikilluaqqorusupparput dommererput, uagut dommeri taasarparput igamik atortulik, tassa iga imaattortarami, tassa naalisarlugu IA. IA tikilluarit. Maannalu silarsuarmi tilluunnermi pissartanngorniunneq ammarparput. Ataaseq, pingasut, sisamat, tallimat, arfinillit, arfineq-marluk, arfineq-pingasut. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Ina EP-miit inuusuttaanit kalattut isiginnaartissisoqassaaq, takanna. Sassarta. Sassartaq. Paasiartussaavugut. Arfinileq.